Hér þríhyrningurinn ABC og hann ekki rétthyrndur, A 79,8 gráður. En það gefin hérna lengdin DC, hún 10, þetta hérna. Það gefið að hornið B 32 gráður og hliðin B, þessi hlið hérna 27. Og við að reikna hæðina á hlið A og hlið C. Hæðin á hlið A þessi rauða lína hérna. Það búið að teikna hana niður. Þetta A hérna og rauða strikið hornrétt, þannig að þetta hæðin á A. Og þetta það sem við þurfum að finna og þá sjáum við að hérna ég búin að teikna svona lítinn þríhyrning og ég veit hinar tvær hliðarnar. Þannig að hérna náttúrulega bara mjög auðvelt að setja upp Pýþagóras og finna þannig hæðina á A. Og það ég búin að gera hér. Við skammhliðarnar í öðru veldi, semst hæðin í öðru veldi pluss 10 í öðru veldi, gefur mig 27 í öðru. Síðan segi ég mínus 10 í öðru á báðar hliðar og tek kvadratrótina af því. Og námynda svarið með 2 aukastafi, 25,08. Þannig að nú kíkjum við aftur, lesum spurninguna. Við áttum líka að finna hæðina á hlið C. Og þá þurfum við að fara í smá teiknivinnu. Hlið C, það þessi hlið hérna. Og ég vil fá línu sem að fer úr horninu C og lendir hornrétt á þessari hlið. Þannig ég ætla að framlengja hana. Tek svo ég að reyna þegar ég teikna þetta svona skjáin. Nú kannski auðveldar að vera með reglustiku og blað. Hún kemur hérna, svona, niður. Þannig að triksið að framlengja línuna hliðina C. Og ef þið eru með þetta á blaði þá mæli ég með því bara hreinlega að snúa myndinni þannig að sé þá grunnlínan. En alltaf, nú teiknum við þetta upp. Við erum sem sagt með, hvað vitum við hérna? Við vitum að þetta svona. Þetta hæðin sem við ætlum að finna, hæðin á C. Við vitum þetta horn hérna, það 32 gráður. Við vitum ekki hliðina C. En við vitum sem sagt að hæðin á A 25,08 og við vitum að þessi lið hérna 40. Og af hverju skrifa ég þetta inn? Að þegar ég sá að þetta var gefið og það engin ástæða til að gefa mér upp eitthvað ef ég get síðan ekki nota það. Sjáum við núna að vitum við hérna þessar tvær hliðar og við getum fundið og líka þessar hliðir hérna 10. Þannig að þessi 50. Við getum fundið C með Pýþagóras. Ég gef mér alltaf bara svona pínu tíma í að teikna upp, og merkja inn það sem ég veit og stundum nota ég stóru myndina og merkja bara inn á hana en stundum teikna ég nýja þríhyrninga til að ruglast ekki. En við sjáum hérna að skammhliðin 40 í öðru veldi pluss hæðin á A í öðru veldi gefur mig C í öðru veldi og þeir tek kvadratrótin af því að þá fæ ég út hvað C og kíkjum bara á Desmos. Hérna ég með hæðina af A. Þannig ég ætla að nota alla þessa tölu hér með öllum aukastöfum. Ég ætla ekki að námynda hana núna í þessum útreikningum og ég ætla að fá út hérna þá að C
40 í kvadratrótin af, kvadratrótin af 40 í öðru veldi plús hæðin í öðru veldi. Sem ég skýrði þetta H, ég geti bara skrifa H og þá tekur reiknivélin alla aukastafina með. 47,21 og þetta sem ég var að finna hérna, þetta var C. 47,21, skrifum það inn. Og ég ætla líka að skrifa það hérna, af því hérna er þríhyrningurinn sem að ég er búin að teikna hæðina á C inn í. Og ég ætla líka núna áfram að nota Pythagoras til að finna hana, en ég ætla fyrst að teikna þetta aftur upp, stróka smá út, af því að fyrir suma þá getur verið gott ef að þríhyrningurinn ekki á hvolfi. Sjáðu, þá snýr þetta í rauninni svona og hérna er 90 gráður hornið. En allt í lagi, hæðin er skammhlið, þannig að hæðin á C í öðru veldi plús hin skammhliðin í öðru veldi, það var C, 47,21. Þetta á að gefa mér 50 í öðru veldi. Það lítur svona út og ég tek kvadratrót af báðum hliðum og fæ út að ég á að segja kvadratrótin af 50 í öðru mínus 47,21 í öðru. Sem sagt, kvadratrótin af 50 í öðru veldi mínus öll þessi tala hér í öðru veldi, og að því ég var búin að skýra hana C, þá get ég skrifa bara mínus C í öðru. 16,46. Og þarna erum við búin að finna hæðina á C. Þetta var svona smá teiknivinna og að merkja inn á myndina allt sem við vitum og fatta það að til þess að finna hæðina á C þá þurftum við fyrst að reikna út C þó að það hafi ekki verið beðið það, og það er oft þannig í þessum dæmum, en það er bara, þú veist, teikna þetta upp, hugsa hvað get ég notað, ég get notað Pythagoras, þetta er ekki einslaga þríhyrningur, ég er ekki að fara að nota það hefði verið hægt að nota reglu hornaföll, en ef þið eru búin að læra þér, en hérna, þarna var trixið að finna fyrst C og svo HC.